Sabahınız hayır olsun. Güne doğru ikinci saatiyle efirini devam ettirir. Verilişimiz canlı olarak yayımlanır ve hal-hazırda verilişimizin konağı var ve bilirsiniz ki biz artık bir neçe gündür ki başka ülkelerin, yani Türk dili halkların nümayəndələrini dəvət edirik ve onlar öz performanslarını göstərirlər, öz ülkelerinin mədəniyyətləri haqqında danışırlar. Bugün de yine de Türk dilli ülkelerden bir konağımız olacak ve o düzü rəqqas deyil, rəqslər vs. göstermeyecek. Ancak düşünürüm ki, ülkesinin mədəniyyəti haqqında bizə müfəssəl məlumatlar verəcək. Qonağımızsa Qırğızstanlı jurnalist, Qırğızstan Respublikasının əməkdar mədəniyyət işçisi Mumduzbek Timtimişevdir. Hoş gəlmisiniz. Sabahınız xeyir olsun. Rəhmət. Təəssüratlarınız necə oldu? Dünən tədbir necə keçildi? Və qeyd edim ki, əgər biz dilimizdə bir qədər bir-birimizi başa düşməkdə çətinlik çəksək, bizə kömək edəcək qonağımız da var. Bu isə Məmməd Məmmədovdur. Sabahınız xeyir. Sabahınız xeyir. Necə keçdi? Təəssüratlarınız necə oldu? Nələri daha çox beğendiniz? Hürmətli burdaşlar, aziz dostlar, biz Azərbaycanın qasiyyətli yerində 4 gündən beri bolub atavız. Mən Azərbaycanda murda bolğun eməsimin birinci yol geldim. Şeki şəhəri da bolduq. Türk soydun bağıtı boyunca, çakırısı boyunca geldik. Bu abdan katı təsir etdi. Abdan yaxşı qoz, acayip şəhər ekən. Biz şahardın tarixi, madani cayların gördük. Xan Sarayda bolduk. Bahtiyar Vahabzadenin esteligin gördük. Mirza Akhundov'du muzeyin gördük. Karvan Sarayda bolduk. Mağa katı tasir etkeni Azerbaycan elinin özünün tarixin, madaniyatın abdan sıylağanı, abdan jaqtı da. Bizden Kırgızstan'da Azerbaycan'da özümüzdün bir toğandar bordoştorudoy görübüz. Bizden Kırgızstan'da köp Azerbaycandar jaşaydı. Azerbaycan'dın madaniyatın, iskustu olsun, adabiyatın jaşı bilebiz. Misalı, jaqın deli dramaturg Uzeyir Gacibekov'tun 130 yıldığın biz Bişkek'te belgiledik. Arşim Malalalı degen jarım kılım asır vaqttan beri bizdin Kırgız sahnasında koyulup atat. Biz Samet Furgun'du bilebiz, Anar'dı bilebiz, Karakarayev'di bilebiz, Mirze Ibragimbekov, Muslim Magomayev'di ar bir Kırgız biblioda jaşı biledi. Mən məhz buna görə sizə təşəkkürümü bildirirəm bir Azərbaycanlı olaraq. Çünki bizim adətən tərcümə edək, qonağımız daha dəqiq başa düşsün. Bizim adətən qonaqlarımız gəldikdə, yəni çox az məlumatlı olurlar Azərbaycan haqqında. Когда наши гости приходят, у них бывает очень мало информации об Азербайджане, но вы вот знаете всё о наших искусстве, о нашем, о нашей культуре, о нашей истории. Вот можно сказать, что вы знаете об Азербайджане почти все. Мен буна гөрде сай хусус тешекрин билдирмейсиз. И мы благодарны. Мен Азербайджан жөнүндө кызыкканым, мисалы бу Шеки шаарынын мэри абдан көп нерселерди айтып берди. Илхам Юсупов да. Вот кел атканда мен биз жолдон айылдарды көрдүк, Шамакы, Исмаилли, Огуз, Бандам. Biz Kırgızlarda da, Kırgızstan'da da uşunday ayıldar var, atları da. Demek bizim dilimiz, tarihimiz okşoş. Anan, hansı okşarlıklar okşoş. Var? Xan Sarayda Kamal Aka degen ekskursovat aytdı bana. Şaki degen söz ete Saki degen. Bəli. Sakiler Kırgızstan'da da yaşayan. Bizdin doğruğa çeyinki, bizdin asırlarga çeyinki uçurda yaşayan. Abdan kızık oldu da, abdan kızık oldu. Baxın, biz əslində elə Türk dövlətləri, yenə də tərcümədə sizin köməyinizə ehtiyacımız olacaq. Deməli, biz əslində Türk dövlətləri, biz hamımız bunu bilirik ki, eyni kökdən, eyni soydan və daha sonra böyüyərək başqa-başqa ərazilərdə formalaşdıq və bu ərazilər böyüdü, başqa-başqa dövlətlərin tərkibinə daxil oldu. Məhz buna görə də biz öz kökümüzə bu tədbirlər vasitəsilə qayıtmış oluruq. Yəni, mədəniyyətlərimizə nə qədər oxşarlıqların şahidi oluruq və bilirik ki, biz elə hamımız bir soydan kökdənik. Вот мы тюрки как бы исходим из одного корня, но потом со временем распространились и вот удалились как бы от своих корней. Но эти мероприятия, вот тюрксой, все это возврат к нашим корням. И вот когда мы возвращаемся к своим корням и видим, что тут много схожего, что как мы похожи на самом деле. Вот мы хотели бы узнать о наших вот схожести. Как думать об этом? Какие?
наш великий, біздің ұлы жазушымыз Чыңғыс Айтматов, Азербайджан жөнінде айтқан, бұл ұйық, ұйық. Біздің атаған жері, бұл Чыңғыс цивилизациясының борбору деп айтқанда. Мен аяба қуанып атам, Баку шарында Чыңғыс Айтматов атындағы көше бар екен. Көше бар екен. Біздің ең бірінші жақындығымыз тіліміз, тіліміз, тарихымыз, мәдениетіміз, жана ырларыбыз, билерибиз жакын болуп атат. Эми турмушундай болгон, узак убакыт биз алысташып кеткенбиз. Мына бул Түрксой, Түрксой көп иштерди жасап атат. Эмдиги жылы Кыргызстанда болот Түрксой. Ошондо да чыкырабыз. Биз бат-бат маалымат алып турушубуз керек бири-бирибиз жөндөчү. Биз жанагы Азербайжан жөнүндө азыр телевидениеден маалымат алабыз, интернеттен маалымат алабыз, бирок аз болуп атат. Көп алышыбыз керек. Маданияттарыбыз бат-бат достук жолугушууларды уюштуруп туруш керек. Бизде Азербайжан диаспорасынын борбору бар Бишкекте. Абдан чоң авторитетный ушундай организация. Ушулар көп ишти жасап атат, анан ушундай бир тез-тез фестивалдарды, мындай бир конкурстарды ушундай бир өткөрүп турсак жакшы болор эле да, жакшы болор эле. Бес биз кыргыз маданияты хакында нелери өрөнө билерик? Мисалан, мына бу папаклар чок мараклуу келди. Башка нелери өрөнө билерик? Бул калпак биздин аталардан калган, бабалардан калган. Бул кыргыз элинин тоонун символу, тоонун символу. Жүндөн жасалат, койдун жүндөн жасалат. Улуу Чыңгыз Айтматов дагы биздин президентибиз дагы кийет. Жаштардын, балдардын калпагы деп коебуз, орто жашаган кишилердин калпагы деп коебуз, аксакалдардын калпагы деп коебуз. Бак, муасир дөбүрдө бүгүн Кыргызстана кетсе эгер, биз хамынын башында беле папаклар көрө билерик? Бар, бар, бар. Хатта гэнчлер беле такылды. Жыл сайын 5 мартта Кыргызстанда калпак күнү өткөрүлөт, майрам. Мектептин балдары, студенттер, мугалимдер баардыгы калпак кийишет ошо күнүчү. Абдан сыймыктуу болду. Биз ханымдар неже? Кадындар да папак такылар жок? Жок, жок, бул киши. Абдан кызык, Азербайжан тилинде киши деп айтат экен. Кыргыз тилинде да киши. Башка түрк тилдеринде мен көрө алган жокмун. Мисалы өзбек тилинде адам дейт, казак тилинде дагы, а кыргыз тили Азербайжан тилине окшошпу деп калдым да, киши. Анан үйү деген тамгалар бар бизде. Өгүз деп атасыздар. Кече Шеки шаарынан Далан деген көчөнү көрдүм. Далан деген кыргыздарда да бар. Бу да күчө анламын ифадеди. Окшош да бар, окшош. Шатлык, шаттык, шаттык сарайы. Шадлык сарайы. Бизде дагы это дворец творчества да. Үйлөнүү той, жаштар үйлөнүү тойлор болот, ушундай юбилейлер болот. Окшош, баары окшош. Мен бу папагы такмак истедим. Демели болмаз мана. Она хотела бы вот надеть этот колпак, но как говорит, нельзя же. Аял кишилерге кыздарга болбойт. Бул кишилер. Ага, баша түштүм. Мен ке дедим ки, биздин маданиятыбызда да, кечмиште ата-бабаларыбызда мутлак шекилде папак болмалы иди баш кийими ве эгер бу болмасайды, бу тәхкир хәтта хисап болуна билерди. Бир бәйин өз папагыны такмамасы ве уну унутмасы бу бөйүк бир гәбахәт ве тәхкир хисап болунурду ве ханымларыбызга да өрпәй олурду. Кәләгәй олар бу шәкилдә атырдылар кәләгәйне ве бу да мутлак иде. Анчак бүген бу әненә бездә демәй олар ки яшамыр. Ялнız хансыза тәдбирләрдә ве сәре яшыйр. Вот у нас тоже предки носили шапки, там женщины носили платки, но со временем все это утерялось. Когда их не носили, это как бы оскорбление было для них. Но когда они их тех надевали, для них это было как бы достойным достоинством. Но сейчас это все утерялось у нас. Везде мына уже 40 жыл болуп калды, 40 жыл. Фабрика бар. Калпак чыгарат. Калпак чыгарат. Кыял деп аталат. Бул эгемендүүлүк жылдан кийин, 91-жылдан кийин абдан көбөйдү биздечи. Ушундай фабрика, частный фабрикалар бар. Кызлардын өзүнчө фабрикасы бар, ушундай улуттук кийимдерге жакшы көңүл бөлөбүз бизге.
Yaxşı. Bəs mətbəxi ilə bağlı, yeməkləri ilə bağlı nələri söyləyə bilərsiniz? Məsələn, dünən bizim yuxarı baş tarix memarlıq qoruğunda Azərbaycan mətbəxinin ən gözəl nümunələri sərgiləndi. Onları dadınız mı? Təəssüratlarınız necə oldu? Və Qırğızistan mətbəxi haqqında bizə nələri söyləyə bilərsiniz? Geçen günü Xan Saraydağı Qırğızmönü körüb oturub, mən tan qaldım da, Azərbaycan eli ulu el, abdan ulu el, özünün tarixin, cün savab atat, canağında nam bışırıb atat, dandır, tandır da, tan, bizde de dan, tandır deydim, uşu nam bışırıb atat, mən abdan tan qaldım. Biz Azərbaycan elinden köp nesini yürönüşümüz gerek, yürönüşümüz gerek, bir-birimizden yürönüşümüz gerek de oylayım da. Baxın, məsələn, bizdə dünən orada pulov, aş təqdim olundu, dolma, sonra müxtəlif cür yeməklər təqdim olundu. Dadınız mı? Xoşunuza gəldi, bəyəndiniz? Ova, cana pulov bizdə yemə deyib qoyad, aş deyib qoyad. Aş, aha. Aş deyib, canan gecə piti də, piti. Piti, bəli, piti. Bul Qırğızistan tamağını... Sizdə var bunlardan? Sizdə də Qırğızistanda da bunlar pişirilir? Var, var, var. Eyni şəkildə? Baranina deyib qoyuz, cana qoydun etindən casalat. Piti pişirilir sizdə? Piti pişirəyiz, canağı köp nesilər oxşuşkən, ayran, qaymaq, gördüm, bıştaq, bıştaq. Bıştaq nədir görəsən? Bıştaq başa düşmədim. Bıştaq. Ana, ne paniyalı şutu? Tvorok, tvorok. Kəsmik. Anan canağı bilinq oxşuqan, qalama. Bu afar buna deyirik biz. Da, da. Sizdə də var demək. Bizdə var. Tamaqlarda köp oxşuş nesilər var. Bu Qırğız kuknyasında bir özgöçölük var. Bizdə düyün eldərinin caxşı caxtarını alatda Qırğız eli bat özünə qavul alatda. Misalı, Azərbaycanın kulturası deyəmədə, Bişkekdəgi. April emi var. Azərbaycanların restoran kafeləri var. Bəli. Кухня азербайджанского народа вот. Там попробуем. А orada dadına baxmısınız artıq. Məlumatlı gəlmisiniz. Көп сөздерді үйрендім. Мен емі Бишкекке барғандан кейін ұмытылғыс Азербайджан. Я буду писать книгу Незабываемый Азербайджан. Мен де кітап жазасам ұмытылмас Азербайджан. Это открытие. Открытие. Я первый раз здесь. В общем, на Кавказе первый раз, в общем-то. Birinci дәфәдә Кавказда. Это слово Баку, Баку по-кыргызски означает бакыт. Бакы сөзе кыргыз телендә бакыт сөзе. Sizlerin... Bəs maraqlıdır, bu kitabı siz bu dəfə Şəkiyə gələndən sonra fikirləşdiniz, yazasınız, yoxsa əvvəlcədən planlaşdırmışdınız? Вы вот о книге думали до начала приезда или решили написать его после приезда сюда? Мен көптен бері, давно. Çoxdan yazırsınız. Мен түрк дүниесін изилдеп жүрем көптен бери. Жана кечээ күнү жанагы түрк сойдун сыйлыгын ушул үчүн беришти да. Бизге боордош түрк, Түркия, бизге боордош Азербайжан. Жалпы түрк дүйнөсү. Мен Түркияда болгом, Анкарада болгом, Стамбулда болдум. Өзбекстан бизге жакын, Казакстан. Эмеде болгом, тиги Кытайда. Кытайда эме бар, уйгурлар бар. Ушулардын менталитетин, ушундай бир жалпы тарыхын, тилин изилдеп жүрөм да. Анан Азербайжан жөнүндө мен карап көрсөм, кыргыз журналисттери, жазуучулары көп жазып эле экен. Бир гана Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов. Он всегда говорил, наш великий писатель, Азербайджан это священная земля. Чыңгыз Айтматов эмче деди ки, Азербайджан мукаддас торпактыр. Он дружил со знаменитым Каракараевым. Мешал Каракараевнан достолу. Муслим Магомаев был другом нашего знаменитого певца Булата Минжилкыева. Вот. Виталий Минжилкыев. Это. Достолу мешал Магомаев Булат Минжилкыева. Оқшош нерселер көп, жақсы жерлер. Bax, nələri bəs demək olar ki, bu qırğız mədəniyyətində, ya mətbəxində, ya başqa musiqisində, rəqsində var və bu Azərbaycan mədəniyyəti ilə oxşarlıq təşkil etmir. Hansı nümunələrin adlarını çəkmək olar? Azərbaycan mədəniyyətin... Oxşamır, yəni fərqlidir. Oxşaydı, oxşaydı. Fərqli, fərqlilər hansılardır? Которые отличаются, вот, не схожи, а отличаются. Мədəniyyətdə hansı? Которые есть, вот, разница, какая разница есть в культуре, в искусстве. А вот этих отличиях? У вас это сильно развиты танцы. Без рэкстер. Танцы. Анан коллективное пение вот это.
как ансамбль, что ли, у нас. Оларда биз коллектив окума. У нас кыргызов обычно вот это поодиночке поют, поодиночке танцуют это. Тахликте де дейр окуйлы бизде. Тахликте рексе, тек-тек рексе, сол рексе. Кече Мирза Ахундовтун музейинде болгондо көрдүм. Сиздер латын графикасына мурда өткөнсүздөр. Тиги Бахтияр Вахабазы Ленинге айтканда уже Азербайджанда революция болду деп айткан 18-нчы жылы. А биз 26-нчы жылы өттүк. Латын эмесин анан дагы нерсени унутуп бараттырмын. 1926 жылы Бакуда түркологиялык съезд, биринчи съезд болгон. Биздин биринчи агартуучуларыбыз Тыныстанов, Арабаев келген. Так что биздин алфавит, графика Бакудан башталган 26-нчы жылы. 90 жыл болду бул. Aydındır. Mən düşünürəm ki, qonağımız çox informasiyalı adamdır və bizə çox yaxşı məlumatlar verir və bir məqamı da öyrənim. Siz dediniz, bütün türk dünyasını gəzmişəm və araşdırıram. Mənə maraqlıdır, daha çox hansı ölkələrin mədəniyyətini daha inkişaf etmiş hesab edirsiniz? Вот вы много ездили, бывали во многих... Yox, yəni, hansı daha çox öz köknə sadiq qalıb? Вот, странах. Как вы думаете, какая из этих стран больше всего ближе к своим корням? Не ушло далеко от своих корней, где все еще все традиции живут. Biz, мен өзім өмірімді 15 мамлекет, я побывал 15 государств мира. 15 өлке болмыш. В Америке, вот это, Греция, Норвегия, Туркия, Китай. Урмыния, Болгария, Германия был, Алмания. И Польша был, ну, всю Россию посмотрел. Ну, к моему сердцу ближе турецкий мир. Как будто в своем доме. Özümün evindeki kimi. Yani hemen Türk dünyasından ben soruşuram. Ki hansı öz adeten. Она хочет узнать вот среди этих тюркских странах, а не всего мира, скажем, в тех тюркских странах, в которых вы побывали, где всего ближе к своим корням, где все эти традиции больше всего в жизни притворяются? По исторически вот это кыргызы, казахи очень близки. Кыргызы, казахи. Ну вот это язык, это без препятствий понимаем. Обычай схожи. Кыргызы, каракалпакы очень похожи. Потом алтайцы. Алтайцы. Потом Азербайджан. Азербайджан и Туркия. Андан кийин Узбекистан, Туркмения. Анан Якутия, Хакасия. Вот хакасский язык мы отлично понимаем. Алтайский отлично. Вот биз историяны, тарыхты кенен карашыбыз керек. Бу дальше вот. Вот Чингиз Айтматов писал, вот Манас есть у нас эпос. Древние-древние времена кыргызы жили на реке Енисей. Çox qədim vaxtlarda qırğızlar Yenisey çayı ətrafında yaşayırdılar. Тогда процветала турецкая цивилизация. Onda türk sivilizasiyası inkişaf edirdi. Ну, кочевники потом это на Средней Азии, туда, вот это. Ancaq yəni vaxt keçdi, yəni köçəri qəbilələr Asiyaya, başqa diyarlara dağıldı. Ya вот это в 85-м году Болгарии был. И Болгария дадынадагы мен түрк дүйнөсүнүн издерин таптым да. 85-нчы жылда Болгарияда окуп. Болгар тилинде момундай окшош нерселер, схожие вот это. Вот окшарлыклар бар. Кыргыздар мындай да, когда говорит, нет, болгары тоже так говорят. А, бизде да бар бу. Она буза, напиток употребляет болгары. Ички окшарлык. Значит, биз очень должны шире смотреть наши истории. Шире, шире. Биз да, кеч бакмалыйбыз тарыхыбызды. Бәли, разыям. Татарстан, это Башкортостан, даже Коми. Вот вчера из Молдавии вот этот парень приехал, гагауз. Молдавиядан гагауз. Язык тилин түшүнөт экенбиз гагауздун. Бәли. Түрк. Бирок алар славян.
православие дини башка да. Бизди жакындаткан унутуп барат турмун. Динибиз дагы биз мусулманбыз, исламбыз. Мөвзумуз чок кеңиш, ама вактыбыз чок азды. Тәәссүф болсун ки, екен олак, сон олак не демек истейсиз? Биз биримдиктүү болушубуз керек, достугубуз чыңдалышыбыз керек, ынтымактуу болушубуз керек, бат-бат көрүшүп турушубуз керек. Рахмат, сау. Разыям. Мен да сизге тешекүрүмдү билдирем, чоң сау болуп келдиңиз үчүн уңурлар арзу эдирем. Сизге конок бөлүмүбүз якунлашты, тешекүрлөр сизге да, Мөхмөт ва биз эфирибизди даам эттирелик.